Good morning jotono tini kesini boisho kawan bagai ang tabak kanan bagai dapin basaka nong nai tung ani video no ang kum sumarak joto nong na kyo tabang kai nago pai shopai kya no kore no tabang kai jong kum sublai sinai kum sumane kum koi phale nai buang kai kasang jai tong khang baksana good morning hindi ba kasang jai tong hawa tak nga bono di masum baga nai tata hele karen bu thain dong tabuk no andar dong tabuk kai kum kholchi nai among ke swanti babar hinjago chini kobai kyar kai sangkai khonai among kai gondres tongo joto kum no tongo nago bukan na pile babat sing tak kai aro kai sathan chine sino kore no kum tongo jawab tongo mongkai swanti babar ngai gondres rok tongo abong kai jawab kum abdak kholnai jeng borok kholkana marnai je asuk kare kya abong kai jawab kum baba और tongo और chungta kholnai borok se kholpai jangna no kai tabong kai chang gondres khonai abong kai bijan no motomo nai tangena abong kai gondres jaga chini kokbai oi pa sisenang buri khangna phai among kai ani sila among kai chini birifang nai mang nai je busu godja birifang usrai jakse iphone agi pa bol mani tabong kai te pat thikya tabkai singno tangka puja rong ma khayo sila tulu thangnai tong ho birifang pro godja godja angkha khali thangka an suja among kai khum ka saw kai lokun jethina sini kokbai nang kokbai to tahin sia angau ta khonai kai tabong kai ang khum subsina khum khole pekya mukai thaisu balai absang baganai apare ke khum sumnai le khum joto tongara koi hinang are ke balak khabero hai are ke khairo le koi hai are ke ranani balak khairo ra baba khara khai ror jama khai khar khaglia koi
kum subaika tabok kai tei kuinai tei kupaimani pore wngkha mata rok no kum kanonai matai no tei kurunai tabok ang tei kunui naikha kum chaita sukha.